إن الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. UCR or gurúfor báiyain, beca beci cúkuriya zedún báiyainde bála bála mocuwara ókkol dór. Allah tabaraka wa taala onorá sóiyi mocuwara dódde óile Allaye kobul gorí louk. Ar mukór ekkán dilot ekkán zodi abas dódde óile Allah taala onoráre hálak gorouk. Ibá beci mozolum koum báiyain. Sobse foila mocuwara óilde Rohingya koumor namor mazé zedún niki YouTube channel banar, tóile e manúic inore onorá zedún niki elómdar báiyain ókkol asó, YouTube channel banai faródde, group banai faródde, héndilla zin niki báiyain ókkol asó, onorá uggwá group bano. Group banaiyóre zedúne YouTube salar, e manúic inore hítarar comment or mazé zaiyóre hí manúic inore hoiyóre beggúne add goró. Add goríyóre baade manúic basá zaibó, kibá ki Rohingya, ki Rohingya no. Eçé to Rohingya bout kisimor Rohingya óiye. Hodún bidec zaibar Rohingya, hodún dec loiya Rohingya, ar hodún de asé Bangladecót magi magi hoiya, hot kisimor nai niya. Onorá manúiccún forok goríbolla kucíc goró sai. Añára special mediar mazé ham goríyóre, matiyóre faida ki asé? Gala buáijjo, untú de asé ki nam hoó, ki nam hoó, hoilla zodi haçi dedde óile, tóile añárar faida ki? Notija ki faibum añára? Añárar faida ki óibo? Hétolla onorá zedún channel banaidde manúic ókkol asé, Rohingyar nam diyóre, e manúiccúnor de asé ki nam hoó, uggwá group banaiyóre, manúic ín beggún add goríyóre, uggwá mocuwara goró. Dusára lombor mazé ar ekkán hotá beci zoruri goríyóre onoráre añí hoitó saidde honnán buli hoilé, onorá beggúne zanóra, zedún Rohingya fúnor, beggúne zanór, Rengunor mazé uggwá foijjonto Rohingya nái. Zedún Rohingya gil, hín de asé koumiyot bodoli, nationality bodoliyóre, tará nainganda kar loiyóre roiyé de. Min Aung Hlaing e ziyán hoór hotá, híyan honó no de no. Héçe Bormar mazé Rohingya nái. Beggún Muslim asé de. Tóile taráre guijja dóille, Rohingyar nam ziyán guijja zettót dóribo, koumiyotor nam zettót dóribo, ar Bangladec, ar India. Héndilla faiba de. Héndilla nationality faiba de. Tóile Arkanor zomin ziyán niki asé, yían honó Bormar no zaga, yían Rohingyar zaga. Yían Rohingyar zaga. Rohingya hoó de ibá Arkanor táiran sa, Bormar táiran sa no. Tóile tará yó Arkanor mazé yó de asé ki nam hoó, tin barat gorí, ek barat de asé tará Muslim banai félaiyé. Ek barat Muslim banai félaiyé. Rohingyar nam mane aijjó rakí diyé, aijjó Rohingyar nam no dórer. Kiyólla Rohingyar namor mazé Rohingyar táiran sa de yían asé. Tuáñra zodi ehón Muslim banaiyóre Arkanor zominor mazé golat dóile, tuáñra Arkanor zominor malek ói no faribá. Fura Rohingyare hoóidde. Kiyólla? Tuáñrare Muslim loiyóre nationality dibo. Nationality yían loiyóre bidecót zai faribá, passport ó faiba. Mogor koumiyot tuáñrare Bangali dibo. Te tuáñra héçe soli faribá de, hái faribá de, loi faribá de. Zodi honó kisimor iye, tuáñrare baijjaiyóre zulum gorí Bangladec fargai di faribó. Hé hotálla Arkanor mazé zedún niki Rohingya asó, onorá koumiyotottún ekkán lofzó foijjonto Bormaye haçi no fare fán, hé surot goríyóre onoráttún hotá hoó foribó. Rohingya Muslim Islam basa. Hotá híyan hoó foribó. Tuáñra nationality zodi dedde óile, hók zodi dedde óile, right zodi dedde óile, Rohingya Muslim Islam basa. Hé hotágan onoráttun beggúnottún demand diya foribó. Zodi híin no dedde óile, yá dusra masala alak kotá. Alak masala. Yían añártu bái hoó no forer. Hotá no buzó, onora ziyán goríba híyan sóiyi goró. Yá ziín niki rifúzir mazé duwá fathi bóle, uggúa RCPR, ar uggúa UCR. Iín ki? Iín ki hoóidde? Tuáñra kessú Ruáingalla ham nogorí, eé, kún nodi, tuáñra rifúzir mazé ziín fathi gorór, fathir nam diyoró, Ruáingar nam diyoró, Ruáingare bisibólla, MBC re gólaibolla ziín ham gorór, Bormár dalal, Mogór dalal boniyoró, onora meérbani gorí torika híin félai do. Añárattú honó fathir dorhar nái eçé. Honó tuáñrar dóilla endilla munafek ókkol fathir dorhar nái. E Dilma moidda, tui untú tepela thanor, tepela thanaibolla hodún dhahañt banaiyós, híinore ARSU nam dór. Hé? Hoto dhoilla mujahedor nam dór. Sudir beiman ókkol, tuáñrar fúañti alem ó asé. Hedin na Moloi Zubainne Jotto dhere doliyoré de asé ba hala goijjé. Ite muhaddes ókkol no. Ite hoódde boyanor mazé, hoódde tuáñra, añára, hoódde Bormar passport loiyóre, hoódde añára Saudi Arob hoj goittó zai fari. Noór né héddur óile, ó bolot ókkol, Rengunottú beggún aiyér de, beggún passport loi aiyér de no né. Hítarar nationality nái eçé. Eçé daingan za kar ligi de. Ítara asól sailé mottor Bangali. Ítare eddin baijjé duna di faribó. Ítara hé parsi wala. Tuáñra koumore de asé duha di. Koumore de asé kiran hoó, fath buli hoiyóre duha di. Koumore dhahañti gorí, dóñk di diyóre, zulum gorí gorí. Koumore de asé kiran hoó, MBC loiyóre, Bormar mazé gólaibolla kucíc goródde. Sudde dhahañtor fuain ókkol. Tuáñra zedún tablet biyar gorér, inor beggún córik. Tabletor foicá diyóre, maincóre de asé tiañ diyóre, tuáñra zodi awaz diya for, in koume no zane? In koume no zane? In torika félai do. Hono fathi no goriba eçé. Fathi zin gorór, in beggún Arkanor zomine golo age. Héçe 6 mac guzari, toi aiyóre fathi goijjó. Eçé fathir nam no dóriba. Suddir dhahañt ókkol, gulam ókkol, gulamir sifot azi félai no farodde né? Hé? Koumore de asé, aijó foijjonto e mozlum koum ibáre duha di di dhor lagai, dhor lagai. Kessú mari félor, kessú bidecót de féçor, tái no fari dhore de asé bidec zargói. Hé? Endilla torika loiyóre tuáñra koumor ham goródde. Suddir dhahañtor fuain ókkol. Fathi mathi cúri zeddin no do, eteddin tuáñrar awaz ibá bon no óibo. Awaz ibá diyat tákiyum. Tuáñra fathi sób gorí hótom gorí félo. Sóiyi sóiyi manúic basi basi, imandar óla basi loiyóre uggúa guruf bañdó. Híbaye zedún baár mulukottu delegation ókkol aibó, hítarare juab dibó. Zedún Ruáingalla ham gorá foribó, hítara ham goríbo. Onora tabbe ókkol, dalal ókkol, aiyóre eçé Mog bagile intu de asé saman de féçor. Hoto dhoilla gorér híin añára no dekír. Hé? Tuáñra dabbe de híyan dalal diyan sabut noór. Hétolla onora torika ín félai do. Koumor demak hóraf no goijjó. Ar noóile fura koum mori zai foribó. Ar noóile fura koumor de asé hók yiántu, Arkanor zomin hók yián, Ruáingar hók yián de asé sabut gorá foribó. Duniyaittún registry gorí hagos loiyóre toi koum zaiyum de añára. Añárattú hono, añárar de asé ki nam hoó, repatriation gorá no foribó. Bangladec loi Borma loi miliyóre repatriation gorá no foribó añárare. Añárar hókkan, añárar right tán, zendilla bidecór mazé bisar diyí, bainal akwamor mazé bisar diyí, hítara beggún loi miliyóre, Bangladec loi húda miliyóre, registry goríyóre, Rohingyar hók Rohingya fai, zodi fadde óile, añára repatriation gana gorí, añára zendilla aiccí endilla, 15 dinor maze, 20 dinor maze zedún Rohingya asé beggún zaiyum goi. Bangladecor maze Rohingya táito no diyum. Hono decor maze Rohingya táito no diyum. Añárar koum, añárar decot loi zaiyum goi. Kiyólla añárar Rohingyar ókkol beci bodnam ókkol ór. Dhahaiti goillé Rohingya, suri goillé Rohingya, bodmaci goillé Rohingya, eé? Beggún Rohingyar bodnam ókkol goródde. Kiyólla héçe koum hók kisimor ói giyé de. Kessú bidec zoiya, kessú de asé ki nam hoó, Bangladecor maze bikku óiya, ar kedún dec loiya, tin kisimor ói giyé. Hé hotálla amar báiyain ókkol, onora muúntu torika saf saf gorí óro. Koume cánti faban, koume hók faban, koume rait faban, koume zominor malek óiban, ar malek ói fariban, nizor zominor nize sóli fariban, hé torika gan banaiyóro koumore de asé buzó. Fottí guruf bátor maze bikari awaz no diba, duha awaz no diba, gulami awaz no diba, azadir awaz dibálla buli óro onora beggúnore aroz gora zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.